Dunggen ken isubscribe mo ti kanal at Masakbayan Ilocano Radio Drama. No kayat mo, iburay mo ti basit a pasamak ti biag mo. Ti biag sana nalaka, nga madalata ti pag-asa no adati agdingeg kinagyaman. Ti Masakbayan Radio, dito'y tayo agbinadang agsinaranay a pusong Ilocano. Ay na, talaga sa bali tirik na nooddakan iti sidong ti pamilyam. Kasano asaan akasta tirik nam, kat nagbayag nga nagtrabaho kay Jibalasiw tao. Bakit? Nodyak na gano saan nagtrabaho ijay, nalabita saan ta na pagtorpus ti anak ta iti koleyo. Iso nga iti nagtorpusan, nabang ara na kon Gamin makaawid akmat laangan. Nasaya at tadi kakat aglaklak kay latan nga adayo kada kami. Nakabalay tayo matan, iso nga awan nga rodon ti problema tayo. Isumat da ita tinapatan ti impat patulod mo asweldom, kanti inaramat ti anak ta nagadal. Naimagatada pakakitkitaan ta, bakit? Kaming nangina tinabusbus na nagadal. San abale, tagtrab-trabaho matan. Makatulong matan dito ibalay, uray kaskasano. Kan saan laday ta? Adamot tayo negosyo ti kumpare, kanakisugpunak. Iso ti pangalalaan tayo iti gasgastusan tayo iti inaldaw. Anusan tayo noan niya ti adda? Tinapatag, agdadan na tayon asang kapamilya. Darabyan ka mo't anagawid ita, anak ko. Nag-overtime kami, nanang. Nagado ngamin at trabaho, basta kastoy adanda ni katapusan. Ay katano sama, ngamjaawan trabahom. Nag-asat ka kit dia, tamayat ti opisina anastrakam. Wan nga rod, nanang. Ni tatangay? Awan pa'y nga rod, napaniti ayan ti kumpare na. Ada ka no pagtungtungan da, may papaniti nagsugpunan da negosyo. Apay, nanang? Ada ka di problema? Ay, jakman amo anak ko. Imbagak tumot ngamin idi, ano kayat na ti ag negosyo, jay kabailan na nga agmay-maysa. Ngam natangkan mo ti ulo na, kinay kayat na mo tinakisosyo iti kumpare na. Sapay ko mga rod tamayat latta tinegosyo da. Sapay nagrigat ita panawan, nagado tinegosyo ang maluglugi. Sapay ko mahata saan na mapasamak na ita. Adda amin ijay ti kwarta ni tatang mo anaala na iti kumpanya nagtrabahuan na. Sapay namnamaan na nasaya at ti pagtungpalan ti panakisosyo na iti kumpare na. Kumusta mo ti trabaho, anak? Nasayaat mo, tatang. At dala rigrigat ti paperworks. Ngam, okay lang. Amin na trabaho, narigat ela. Ngam no agin enjoy kay tararamidam. Mapunas iti panunot mo ti kinarigat ti trabaho. Sa bagay, husto ta kunayo, tatang. Tinapatag, ada trabaho. Sana kas kadagiti dadduma ang nakagraduate da, asaan ama inaig iti kurso analpas dati trabaho da. Pudno da ita. Ti rason ngamin ti dadduma, basta adda pagtrabahuan ta. Wen, tatang. Dagiti nga ro dadduma kaklasek idi, kat adada amin iti call center nga trabaho. Kay kayat damutan ta nangato ngamin ti sweldo da. Kasta aya. Nagasat ka nga raw, ta nakastrek ka iti opisina yaw. Akat kumusta kayo matan ka ni Angela? Okay kami, matatang. Mayat magtitrabaho na. Naimbagman ta din nakapay al-al lukuyin nagkalay sa kayaw. Jakpay kaya, tatang.
Ado a responsibilidad ti sangwam na agpamilyakan. Kat jak pa'y nakasagana iti dayta. Da kayo ay tatang? Kumusta mo tinakisosyon nyo ang negosyo yo? Ay, jak pa'y masungbatan numayat wan numadi anak. Anya? Ni, apay nga tatang? Basta jak pa'y masungbatan itadayta anak ko. Baliwan tantulaang nga napagsaritaan ti maipapan iti dayta. Kasla nalpay day taabagam asim mangpad. Kan kasla aburido ka, Lucas. Ayan. At nasaan anasayat adamag, Clara? Anya day ta? May papan ka di iti negosyo yo iti kumparem? Wen, maluglugi ti negosyo. Kagkagumaan mi nga isalbar aging kat kabailan me. Anya? Ay, sapay inyablat mo ti amin a kwarta nga insangpot mo iti day dyan negosyo. Kasano nga roday tano agtultulo yan amalugi? Sa paila kumaatasaan, bakit? Tanong mapasamak dayta. Awanin na pulos ti pangalaan tayo iti pagbiag tayo. Ikararagta saan ko maamalugi, lakay. Sayang ti insugpon mo a kwarta no kasta ti mapasamak. Denggen ken i-subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit abagi ti istoryam. Iti nailanad ko, iti umuna apasat ti surat ko manang Emmy, may saak asigod nga OFW. Ngam idi na paggraduar kon ti anak mi, nagdesisyon akon anagawid, takayat kumatan ida akaden na. Tinaalak a kwarta iti kumpanya nagtrabahwak, kat insugpon ko iti negosyo ti kumparek, nga isumat ti pangalalaan mi iti para gastos mi iti inaldaw. Nang namnamaak anasaya at ti pagtungpalan ti negosyo mi manang. Ngamdak sanggasat, tanalugi, kat saan kamin anakaaon iti kumparek. Nagpukaw nga rod akasla asok ti kwarta nga insugpon ko iti negosyo ti kumparek. Nga awanin, Clara. Di ako namnamaan ang masubot ko pa iti kwarta nga insugpon ko iti kumparek. Kat anya nga iti ko na ti kumparem. Awan Diyak mo't mabalin apilitan, taagpada kami mo't analugay. Kat kasano tayo nga rudan? Pagalaan ta nga iti gastusan ta iti inaldaw. Ay, pasensyakan, Clara. Diyak mo't namnamaan akastoy ti mapasamak. Tilaang mo't kayat ko, kat kumita tinabatbati a kwartata. Ang manyan takas jay mo't tinapasamak. Ay, naimbaglaangan, ta nakapaaramid ta pa iti balay tayo. No saan, agkalkalautang tayo kumaitan. Wan nga rod. Ang sa nabali, tagaramid ak iti pamuspusan. Agsapulak iti mabalin ko pakitrabahuan, Clara. At napay nga rod mangalakan ka ita, katlaklakayan kan. Di mo namnamaan ang makastrak ka pa'y ita iti trabaho, Lucas.
kasta? Talaga ang nalugin ti negosyo da tatang kan ti kumpare na, nanang? Wala nako. Awahanan di kwarta ni tatang mo. Kasano nga ruditan? Awanan pagsapulan nyo. Dahita nga ron ti problemaan mi ita. Kaya't ni tatang mo ti agbiro kiti trabaho na. Kunakpot nga awanan ti mabalin na asumrakan talakayon. Saan tumot nga mina nagpampanunot idi ni tatang? Anya nga ita, awanan. Kasla kakaasin tilangana. Ela, alangan mo tasyak ti mangibakla iti responsibilidad na. Adamot na iti pagsapula kapag gasgastusa. Saan may mat nga ipabaklay kan ka ti amin dito balay anak ko? Makaramid tumatlaang iti pamuspusan ni tatang mo. Nasaysaya aton tinalawag asaritaan, nanang. Amang ano namnamaan ni tatang, asyak timang biyag itan kada kayo. Anya, naiturad ni Ela nga insawang kan katikas jay. Naklaatak mat Lucas. Diyak namnamaan akas di ti ibagana. Kalpasan nga imbagakan ko ana, at talaga analugin tinakisugpunam a negosyo. Ay, oray kas jay tinapasama, Clara. Sana pulos asimrag iti panunot ko nga iso ti pang namnamaan ta. Kaputa saan natamot nga obligasyon? Wan, saan nata nga obligasyon? Ngam konsensya na batan nga saan man la tumulong uray makitkita na amarigregatan ta. Ala, husto daytan bakit? Saan kan nga agladingit? Tinapataag, napaadaltan, kan adaytan itinasayat akasasaad. Addan na talgad apanggadan na. Nagsakit gamin a panunutan. Akalpasan ti panagsakripisyo iti balasi o taaw iti naunday a panawan. Tapno mapagadal talaang takakaisunakat nga ron nga anak ta. Hanggang kastoy pa iti subalit na kadata. Clara, awanan ti maaramidan ta no kasta ti kapanunutan na. Ikararag talaang nga nasapay kuma, tagnanayon akas jay ti kasasaat na. Sana balik kadatan, takabailan taayan anay no anya ti adda kadata. Adalaman ti rabi, anak. Apay ngay itakalang asimang pipe. Adda na panan mi kadagiti gagayem ko, tatang. Apay, nagkunang amin nga orayan, dak. Naturog kayo latakuman, Kuha nga main, Ella. Diyak mo't lang makaturog no amok adi ka pa'y nakaaway. Tatang, saan akon nga ubing abasit? Kabaala ko na sa luwadan ti bagik. Di dakon pampanunutan. Denggen ken i-subscribe mo ti kanala ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Pay. Saan mo't amabalin anak ko? Saan nakabailan ti konsensya no dadakas mapasamak kan ka? Awan ti dakas mapasamak kanyak kunakmanen. Nangan ka ka din? At na imbati ni nanang mo akanam iti kusina. Nangan kami ni Jerwar kadagiti kagayam ko. Saan da ko na panunutan? Mangan kayo latan no kwa. Siya kun ti makaam mo iti bagi.
Manipod na lugi ti negosyo mi iti kumparek, nagbalbaliwan ti anak mi manang Emmy. Saanan ang narespeto akas iti sigod. Di na kami pa'y kumustaanan iti inana. Manmano kami pa yan ang makapagsarita, taad-adun ti kaadana iti ruwar, ngam iti balay mi. Di na pa'y damagan no adapay kankanan mi, wano awanan. Saan kami matamang namnamakan kwa namanang? Ngam iti kasasaad mi iti inana, tabaket ken lakay kami ket ngarudan, pagarupak nga uray kaskasano, ket marik nami mat kumati panangipateg, ken panangilalana kada kami. Nang runa kanyak nga amana, taam muna mat sipud ubing pay, nga imadayo ak ang nagtrabaho iti balasiw taaw, tapno maipaayan mi iti nasayaat a masakbayan. Uray masaksakitan kami iti asawak, gapu iti kasjay at trato na kada kami. Awan apulos ng ngagna apanang sidir, manipod kada kami. Agingga iti dimteng daytoy agundaway. Clara, dua arabin asan ang nagaw-awid di anak ta. Sa dinungatan nga itinapanan na. Di mo't ko nana asan tan apakibyangan no sa dino man ti papanan na. Tadan iti husto nga edad. Wen, ngam di mo maikat kanyak ti agdanag. Nang runak at babae pa imot nga raud. Wen nga rod, babae. Kat kakaiso na nga anak ta. Ngam di natamot ikan kano. Kasla datapay tidakas no agimtuod kakenkuana. Ay, nakatangtangsit mo ta ni Ella. Gaputad ng trabaho na, kasta ka di. Clara, Di nan mapanunot nga awan iti kasta kasasaad no saan ta nga inkarigatan a pinagadal. Kakaasi ka nagtrab-trabaho iti adayo. Tapno ba pagadal talaang? Clara, responsibilidad taday takas naganak. Iso asaan ta mabalin nga isidir day taken kuana. Wen, ambok na ita. Hanggang pinadakkel ta mo ta na saya at atao. Apay nga yakas ta mo tan tinagbalinan na. Nalabit aga po taawanan ti maipaay taken kuana. Mabalin ka day. Baybay amday tan. Saanan aday tati panunutam. Tinapatag. Makaraos ta iti inaldaw. Ken agpadataan na salunat. Awan ti agsaksakit ka data. Rubang laeng. Tano adda mapasamak ka data. Matay ta na kamulagat. Tawan mo't namnamaen ta. Itinalaing nga anak ta. Nainbag amalam yaw, Nana Clara. Ay, kastabot kan kabarok. Asino ka kadi itayan? Siyak tayo anak nila kay itong Nana. Ay, wan. Saan ay nga da kay di Amerika, barok? Kasangsangpot ko ito'y napalabas nga daw, Nana. Ni Tata Lucas nga eh. Ay na, napan man timbulong iti talon di may sa kumpari na, barok. Anya? Apay, agtrab-trabaho pa, Nana? Di mat nagretiro niti trabaho na di abroad. Rumbang ko mga aginanalangan. Ay, wan gayam. Imayak ta, umay ko itad ito'y pasarabok para kada kayo. Ay na, nakababain mo tan barok. Sika pa yung timay nagtad dito'y balay. Okay lang, Nana. Kas, pang subalit kumutan na iti na itulong nyo kadatatang, iti nagkasapulan kami iti busbusok nga abroad. Da kayo nga minti may sana katulong kada kami, Nana. Nang runay dadapay ni Tata Lucas si abroad. Di mon panunutan day jay barok.
Adamot basit maitulong may kadagi di apanawan. Iso adi kam nagpangadwa at imulong, idi ang kasapulan kayo. Utang mi anay baganakam day jay nana. Awanak ko may di abroad. No saan da kami at tinulungan. Iso arumbang laang matasubadan mi dagiti na ipaayo at tulong kada kami. Nay, awatin niyo dagiti nana. Ikumustadak tumutan ka ni Tata Lucas. Nay, apay dagita nagadoamakan nga day tilamisaan, Clara. Nagkapan dagita. Pasigmat nga imported. Ay na, may impan di anak ni kumparim nga itong. Di nga iaday di Amerika. Simbagputmut gayam. Aya. Ay na, nagsayaatan ta imay gayam ng iti pasarabaw. Saan la pasarabo day talakay? Pangsubad da kanupay kadagiti na itulong ta, idi nagkasapulan da iti busbusen na amapan iti Amerika. Ayun gayam. Pinabuludam samot ida addaak pa lang iti balasiw tao. Wala kay, kat day tati umay na pagyamyamanan. Saan na kano amalipatan ti tulong ta kadakwada? Ay, Nay, apay nga rod nga akalata nagsinay kay tinaunag, Clara. Kasano, kat malagip ko man dyan aktan. Naimbag pa iti sabali a tao. Tamo na atalyawan ti nakautangan na iti naimbag anakam. Alday ta ka manin, Clara. Ikumpara manin dyan akta. Nagsakit nga min ti barukong ko. Tunggal malagip ko ti araramidan ti anak ta kada talakay. Kaslawan kwentata naganak. Kaslawan na pulos na ipaay tapagsayaatan na. Saan abali, Clara? Tanan na namon namot itan ti bunga ti sakripisyo tayo di kankwana. Umdasin day jay bakit? Jay makitkita ta anapintas ti biyag ti anak ta. Saan ang nakakaase akas itinagbanagan ti daduma nga anak dita? Nay, apay dagita nagado amaleta, Ella. Huwag ngagpaysaw. Apayan, papanam anak ko. Napagnumuan min nga agdan na kamin itinobyok, nanang, tatang. Anya, makidun na ka, adi kay pa'y nagkalay sa anak ko. Katanya ko matidakas na tatang. Di agkasar kamin to, inton madanon ti aldaw. Ay, una yan. Agam, sikat ti agrabyado di ta anak ko. Sigurado ka ka din iti day ta lalaki. Amang ano panawan na kantulaang. Uwan ngagpaysaw. Apay nga min ayakas ta ti pampanunutan nyo. Di kay katagyaman, tawanak ton di ti balay. Ela anak, iti uray ka ano man. Di mi pinanunot ka ni nanang mo tikas iti pampanunutam. Naragsak kami nga da kapay laang iti putirmi nga aging ga iti di kapay nakiasawa. Iso nga rod ang makiasawa akon. Ngamjak pa'y kayat ti maikalay sa. Dumtang tumutla day ta. Ala, nukas tati kunam. Adakin ka day ta anak ko. Ta saan da ka mapawilan. Diyak amo no anya ti simrak iti panunot mo, Ella. Nagbaliw kan anamin pinsan. Saanan asi ka di anak a pinadakkel mi ka di tatang mo. Clara. Ala, mapanakit din. Tairugi yung manong tag-drama. Didak pa kadanagan taamok tar aramidek. Desisyon ko da ito'y. Isa respetuan nyo ko, ma. Sige
No, isuti ko nam anak ka. Tarabahin na kakumakanayon ti Diyos. Kanayon nga ikararag mi dayta, Ela. Manipot pimanaw ni Ela. Awanan ti damag taken ko ana, Lucas. Garod maudin day di adda na kaibaga kanyak. Anapanda ka nun ijay Manila iti kaayan-ayat na. Kumusta nga tamutan ti anak ta? Ikararag talaang ngayon asapay kumatasaan abaybay anti Diyos. Kan nasingpot kumatinobyo na asimurutan na. Nagsakit mo tanday ito nga inaramid ti anak talakay. Ay. Kakaasiak amang kalkalubkan ko anak kadagiti agdamdamag nga maamu tayo. Ti amudakat na saya at nga anak ti anak ta. Clara bakit husto laang day tangar aramidam. Nasken nga agtalin na iti kapanunutan ti tattaaw anasaya at nga anak ni Ela. Saan arumbang nga maamuan dati kinapudnaw? Dandani nga rod ibaga akong tipudno no dagdamdamag lakay. Ay, day tati di mo aramidin, Clara. Tati pakadaksan na kat pagdaksan mo ti pamilya tayo. Iso anas ka na mailimod ti kinapudnaw. Sapay ko mga rod, tama ka amiris tumatlaang ni Ela. Pagharupod na siguro apatarakan. Kan pasuportaran ta kan kuana, iso akas jay ti inaramid na. Ipatpatag ta ti anak ta, oray kas jay pa'y tinagbanagan na. Iso nga ikararag talaeng ngayon, asapay kumata na saya at ti pagbanagan ti desisyon na nga imadayo kadata. Day talaengan ti mabalinta nga aramidan, Clara. Denggen ken i-subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit, abagi ti istoryam. Ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, agdengdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Agtrabaho kan anak ka. Wen tatang, masapak itata do ti aramidan mi. Apay aya? Kuha nga main, anay. At ang amin papanan may ni Rodaing. Iso nga agpakada ak kumakan ka. Papanan nyo tatang. Agpabunyag di anak ni Tasentet, imbitado kami. Amano agbartek kayo manan, tatang. Amoyo mo tadyak kaya't amabarbartek kayo. Ay saan, anak ko? Amo ko na kontrolan ti bagay no arak ti pagsasaritaan. Iso adi kagdanag. Kain kababain mat ngamin no saan kami amapan. Ada ka di kwartayo, tatang? Awan nga road, anak ko. Mabitla nga road, taykan kayo. Narigat yagpaspasyal nga awan kwartana. Agyaman ak nga road, ani. Saan kami nga agbayag ijay, di kagdanag. At kakton dito'y balay, inton sumangpot ka. Namnamaak day ta, tatang. Papanam ka ba, guys? Mapanak ko ma balayo tayo nakbuludon di pagkartibyo iti rowout. At napag nami kan ni Rodeng ka ba, guys? At iti balay ni Ane, saan pa anak kapanaw? Kunak man no, awan trabaho na ita, ta Sabado. Madamot gayam. At nangaraw, ta nag-day off ngamin iti Martes. Ay, kasta aya. Sa di naman ang tipagnayo nga agbabarkada. Amang ano, malabos mo man ti uminaw. Ay, di ka lang maumuma at ilapapapanam. Apay, di ka mauma, iti kasta nga arabid mo iti inal daw. Ay, sus, nagsaya to pa'y silain.
Narigrigat na dala nga dya balay ta, mariknak nga agkapsutak no kwa. Narigrigat day tar aramidem apo manasyar nga inaldaw. Di kakat mapan makitang dan, tay supay ang maitulong mo kani anay nga anak mo. Ay kung mapanak tulat ta, awan mo problema tamayak matitrabaho ni ani nga anak ka. Apay, saan ka amabaen ani anay timang bibiyagkan ka? Napigsa ka pa'y kabagays, kabaalampay ti agtrabaho. Sana day talag paspasyar tar aramidem. Ay nasilid, bigbigat pa lang sir-sermunan nakmanan amanong mo. Malakit din, mapan kan ije balay tapno madanon mo pa'y ti kaanakam. Umayak man kaanakan. Ni, da kayo matgayam ante. Sumrok kayo pa ya. Ay saadan kaanakan. Umay ko labulodon di pagkartibyo iti ruo. Tagdalusak man iti paraangan may. Ay katwa na ante. Nasabat yung ka din ni tatang? Nasabat ko nga raw. Katanda ka naman pagnada iti barkada na. Apay nga min aya apal palubusam di amam, imbis ko mga agbirok iti pakitang dadan na. Bayan nyo nanti, no iso ti pagragsakan na, narigat mo't apawilan. Ay kat magbagaam nga min laklakayanan, gam talaga saan ang nagbalew. Pagarupunan sa anabak ng pailaang nga aking gaita. Anti, obligaam nga min nga agtrabaho. Saan aday tala makibarbarkada ti aramiden na. Pampanoy nuyam tumat, iso adi nakapaitulungan na manggad. Agtrabaho mo't sagpaminsan, ante. Wan nga maad-adaw ti panagbalyudong na. Ay, bigbigat man ang sermunak. Bayan yun, ante. Iso pa'y apaka-istresan nyo. Diyak tupay kaskason. Ay, mabit lang nga ron, ante. Tayo nakalaan niyo bulbuludon niyo. Guys, lumabasak pa Nay, itaman pa yan na sa apa kayo ang nag-awid. Ay kun, saan kan sana bartok ita, manong? Imbagak ngamin ka ni ani akana kam nga dakton ije balay sakbay asumangpay. Ay rumbang laang, ta sigurado ang nabannog di anak mo ang naggapo iti trabaho na. Alangan mo't nga isupay ti agluto iti pangrabyan yaw. Sakto na kabagay, stop no mga tulatan ni ani inton sumangpay. Nagrigat to mati masapa amabalaw. Saan narigat no amumter aramidem? Ay, kailala nga raw ta nasapa apim mo sa iniipag. Sapay nakasingsingpot kung nakagagagat. Nga ron akabagis, isa makaikawa nga awanan. Naginanamot tan tamay saka mo't asakit ti ulo na ini si bibiyang pay. Ay, niya kamot tan kabagis. Ipalagip mo malan. Good boy itan to'y kabagis mo. Iso adi mo kuman edukay, tinapalabas. Kababalin ni manong ko a Pepe, manang Emmy. Ngam-arig na asyak ti inauna nukas jay abagbagaak. Saan apulos a nagbaliw, takas jay nan manipod idi barupay laeng. Agila ko pa'y idi ti gamit no awan busbusen na a makibarkada. Nagbaliw laeng idi nangasawan,
Ngam di na pulos na ikat ti barkada, nang runa ti kinasadot na nga agtrabaho. Naimbaglaangan tada na saya at trabaho ti anak na ani-ani, iso adi na obligaan nga agtrabaho ti amana. Banag ababalawag matunay iti kaanakak. Kunana napatag-unay ti amana kenkwana, iso adi na ikaskaso ti kasjay nga aramid na. Ngam di na ammo ababaan iti kasta nga aramid na, kat kun konsintiran nan ti madi nga aramid ti amana. Nagtultuloy nga rod ti kasjay nga aramid ti kabsat ko, Manang Emmy. Lain ka ba guys? Alam na ito na dumaama si datap no saan kan nagluto pa eh. Nay, apay, nagapod na kita makan ka ba guys? Nagadumot taon. Napanak nga mintimolo nga nagparti iti babaw iti kabang ibang abaryaw. Tangdan ko mutan na dagiti impayawid da makmakan. Iso nga alam dagiti daduma ta saan ni mutla nga maibos ka ni anay. Ay, agyaman nak nga ron damanong. Siguro, nagaduti makan ijay naggapwam. Ay, pirmi si mang patay anak da naggapo iti abroad. Kani may si marabo dagiti kakabagyan da. Isoan nagaduti na partay. Babaw, ikas ka nakalday. Talaga saan ka maikapis no maipapan iti kakasta abanag, manong. Talaga popular ka no maipapan iti kakasta abanag. Ay, kuwan ka ba guys? Manipod si Paud, amuda kung dito yung lugar tayo, analaing makisama. Wen, iso asaan mo maidyan ti barkada. Ala, tiyag mo nga ron dito yan, tapno makaawid ka mutan kat makainanaka. Ambukot, aparbangon pa'y itay limarga ka. Nagimasan dagiti insang putyo ang makan, tatang? Nakita timpasango da ka dagiti bisita, itinapan ko timulungan na nagpartay. Balikbayan ko naman, anay. Kastagayam. Tatang, ada ko may bagak kada kayo. Anya tayo ta, anak? Ada ngamin ibagbaga dagiti kaopisinaak, mabalin ka no apag-investan iti kwarta. Katdakkel ka no ti interes na. Wen, tatang, umapapalak nga ron ka dagiti katrabahwak no kasday nga agala da iti interes dagiti kwartada. Nagbiit nga agsubli ti kapital da, tatang. Nenay, mayat sang agpaiso day ta, anak ka. Ngam kasapulan ti dakkel agatad, tapno dakdakkel mo ti interes maala tayo. Kat sigurado, manula abulan, naala tayon ti kapital tayo. Ang pangalaan ta ngay iti dakkel a kantidad, anay. Malaksit ada urnong mo adakkel agatad. Ada urnong ko ngam sangsang kabasit mo, tatang. May mayat ko man manayunan. Kahit anya ngay ngardaramidan ta, anak ka. Apay no, isalda tayo pay laang to'y balay konsular, tatang. Anya? Ang kasanon ngay no saan ta amadundawn? Di pa'y katawanan ti balay ta? Makabayad ta adagos, tatang. Tati interest ti korta nga yinvesta, iso ti urnungan ta nga ibayad. Anya, umanugot kayo kad iti napanunot ko? Alakawanan na anak ka. Ta ko na muta madundun ta adagaos. Wen, tatang, madundun ta adagos. Agtalek kayo kanya. Ada ka di amuyo mabalin apagisaldaan, tatang? Panasik akasarita jay balikbayan ang nagpapaskan hindi na palabas alawas. Barang nukayat na. Sige man nga ron, tatang. Kas itinakon-akon, di kay agdanag, madundun tayo matla adagos.
Medyo nadamag ko nga isalsaldayo ka no ito'y balay kan solaryo manang. Wan ka ba guys? Hanggang sigurado nga pagbitla may salda da itaw Dundunan mi matla dagaws. Apay, ano nyo nga minti kwarta. Apay nga isaldayo ti pagigyanan nyaw. At nangamin pang yinbesan dya ka anakam kadakkel ka no ti interest ti kwarta ama isarek jay. Sigurado kayo kadi iti day tamanang. Amuyom at nga do ti scammer ita apanawan. Ay naselain saan nga scam day jay. Nagadun tupay kadagiti katrabahuan ni ani tinaginbes. Kita malaladan ti interest ti kwartada. Ay, sigurado nyo laang day ta sarsar kanyaw kabages. Huwag ka di kabages. Danag mun ay. Katiti saan nga agbayag bumak ng kaming tumanan. Barok, kanya nga iti makunam iti ibagbagakken ka. Sige nga tata. Saldak ti solar kan balayo, ngam masapul nga agpinirma tayo. Kan mailanad motan, no kaano arumbang adundunan nyo ti solar kan balayo asaldak. Ay na, agyamang nakbarok. Awan, sige, agpirmaak. Total saan mo't nga agbayag. Sublin min tumot lang adagos ti solar kan balay mga isalsaldak. Sigurado nyo lang tata Narigat ti mangted akanayon iti pawayway. Amoy mo tapag nignegosyok ti kwartami. Ngam kaputama mo kayo, iso nga umanugotak. Ay na, agyaman akmanen barok. Itad kuntun iti anak ko ti pakaisaldaan ti solar kan balay may. Tanda na patag apangaramatan na iti kwarta. Sana balik, takas iti nakunak. Dundunan minto mutla adagos ti isalsalda. Naisalda nga rod ti kabagis ko ti solar kan balayda, gapo iti kunada nga investment manang Emmy. Adda saritaan da iti nagsalda no kaano arumbang adundunan da ti sanikwa nga insaldada. Idi damo, mayat pa'y matikun kunada a payout, tatalaga adakkel ti interest ti kwartada. Iso anapunas meten ti imunan a panagdandanag ko. Sumagmamanumot abulan akas di ti sitwasyon, kat sang kaibagak kadakwada, arumbang a maurnong ti mape-pay out da, tapno madundundan ti nakasalda a solar kan balayda. Wen met awen ni manong ko a pepe, ngem sabali met ti inaramid da, gaputa imbes ko maadundunan dan ti nakasalda a solar da kan balay, nagpanayon da paykit di iti nangisaldaan da, kat ultimo dagiti na i-pay out dan nga interest ti kwartada, inayon da nga ininvest manang Emmy. Papanama anak ka. Payout itatatang. Mapan ko manan alaan di dakil nga interest ti kwartata. Tapno makabayad tan iti nagsalda ti solar kan balay tayo. Ay gaya man niya. Ay kinasaya at nga rodaan ay. Ay na maayatan laki di dyan nakaisaldaan ti solar kan balay ta no maisublin ti kwartana. Kat mangibati aklat ta, tapno adalat ta maalat nga interest na. Una, takukwatan tumot amin ng ti mabate. Saan kit dain? Awan to nga amin ng ti pampanunutan ta nga utang ta. Wan atatang.
Nagbiit ti bumaknang no kastoy laan. Sigurado day taan eh. Mapan ka nga rudan tapno maalam mo ti kwarta. Sige nga ron tatang, inakon. Sige anak ka, aganad ka. Nagbit kamutan iti napanam, anay. Tatang, nagado ti tao iti batog ti pwesto mapan mi pangalaan iti payout mi. Kahit ano kayong arot anay kan iti interes Awan nga ron tinaalam tatang. Anya? Ni, apay nga eh? Kasano ka nakasaramot tanya pwesto da? Nakasara? Wan tatang, isa mariribukan kami. Sapay awan mo ti makaibaga no apay ang nakasarada. Nag-report dagiti daduma iti pulis. Isa amadama ti panagim-imbestigar da. Nay, apay nga akas jay mo anak ka. Madanagan tatang. Sabali ti sumsumrok iti panunot ko. Amang ano intaraydan dagiti kwartami. Anya? Ay, por Diyos, kasano nga raw dan ti pan nakaisalda ti sular kan balay ta? Dayta ti dakkel aparikot. Nupod no ti atap ko, tatang. Ay sus, di pa kat maembargon ti balay ta, anak. Ay sa dino kayo nga ti pagnaadan ta no kasta ti mapasama ka, nay. Analaangan nga ti pagpanagan ta. Kasano nga rudan tinaisalda asular kan balayaw? No scammer mo't gayam dyan nang ibautan nyo iti kwartayaw, manong. Ay, nakasarita kaunti ng isaldaan may kabagays. Inikan na kami manan iti pawayway nga maudi ka naon. No saan kami lata makabayad? Nayunan nantula ka naon ti pan nakaisalda ti sular kan balay may kat kukwanan taon. Himbagak mat ngaminin kan kay di manong Pepe. Ipaunayon dagiti naurnong yo, tapno maksayan tinabulod yo. Gumsabali mo tinaramid yo. Agasam ta imbis akisayan yo tinautang yo. Saan? Tamalaksid nagpanayon kayo. Ultimo dagiti imunan na i-pay out yo kat inyinvest yo manan. Ading kao. Kano apay ngamin aya nga impalubos mo ama isalda ti balay ken solaryo. Amumot aday jay laangan tinabat-bati asa ni kwayaw. Amumot asa anak ama kapagkadkad ijay ka anakam. Wen ta iso ti pangdamnamaam. Maitad na amin akayat mo. Ay. Panoy-nuyan na amin nga aramid mo. Iso adi mo mabalin apagkadkadan. Kabagays. Daytan di kanayon ko nga ibagakan ka idimanong. Agtrabaho ka, total ka ba ilampay met? Saan ka amang namnamalatan ka ni ane, kinunkunakken ka? Ngamdinak mat ngamin impangag, anya ngay ita. No maimbargo ti balay kan solaryaw, awan pa basulem, taim manugot kakat nga rod iti inaramid di anak mo. Wan nga rod ka ba guys? Awan maaramid akong ata damot diran. Anya nga iti ko na ni ane. Awan aging kaita may-mayong pailang tunggal malagip na tinapasamak. Anya nga raw, sangwan minto ati amin, ta sigurado asaan min amabayadan ti pan nakaisalda ti solar kan balay may. Tanang namnama kami mo't nga raw iti dakkel nga interes amaalami kuma. Awan mo't ti sabali a pangalaan may. Sakto pa'y asaan nga akin balay, kat nasakit pa'y tinakam ko amapukaw day tabalayaw. Da kayon tulakit din. Ay. Agserbay apagpanunutan nyo day tanga agama. Amin abanag akayat mo amagunod, masapol apagrigatam.
Nalaka mapukaw amin nga addaken ka no naggapuday ta iti saan anasaya at awagas. Pasensya kayong tatang. Talagang awanan ti mapanunot ko a solusyon. No saan aga po kanyak? Saan ko mamapukaw ti balay kan sular tayo? Ay, awan maaramid ang tanak ko. Nagayatan ta nga agpadpada da itaw. Iso adi mo nga ron pabasulan ti bagay. Nagsarita kami iti nangisaldaan ta iti sular kan balay. Kaya talaga asaanan amang tad iti sabali apawayway. Kanimpudnok matan kan kuana at talaga nga awan pagbayad ta. Isa na pagnumuan may anayunan na langan ti gatad ti pan nakaisalda ti solar kan balay ta. Kanikan na ta kano iti 2 bulan nga agnaid pay lang ditaw. Kabayatan na agsapsapul ta ito umakaran ta. No hindi ko man naparwar kun ti kapital ta. Diyela ko ma-interest in batik. Awan ko mati problema ta itatatang. Ngamga po iti ayat ko amanayunan pa iti kwartata. Isa pati interest kat inayon ko nga inayon. Awan lakot nga rodon tinaganab ta. Mga barwanan ta anak ko. Ikagumaan ta alipatan tinapasamak. Ituloy mo nga ipamaysat ang trabaho. Tamanipon ita. Idyak matan dagiti saan anasayat nga aramid ko. Tulungan ka amanggad aging ka iti kabailak. Kahit pasensya anak matan aanay. Tadi ka pulos tinultulungan iti kalabas. Nagbalinak pa ikiti apadagsan kan ka anak ko. Napatag ka kanyak tatang. Iso akayat ka nga ipaayan iti nasaya at apanagbiag. Husto ti kunayo. Mga barwanan tayo, katlipatan tayon tinapasamak.